Acil çıkış şu anda. Evet İsmail Bey, butona basalım. Bekleyelim. Tamam, çalışsın, bekleyelim. Evet. Acil çıkış kapısı, lambalar yanıp sönmeye başladı. Ve koridorlardaki ışıklı işaretleri kullanarak yangın çıkışlarına doğru yöneliniz. Evet. Anons sirenimiz. Acil çıkışımız. Lütfen dikkat. Bu bir yangın alarmıdır. Sakin olunuz ve koridorlardaki ışıklı işaretleri kullanarak yangın çıkışlarına doğru yöneliniz. Evet, resetleyebiliriz. Evet, sistem normale döndü. Teşekkür